dipor kaham jotono tini ang hai dewi chonong buskango talni awang khlai phunungnai go talni awang khlainani bagui ang oro haka tal thaisa hingke ko mairung somoi haka oro mai sabai guria odek odek khe rijak hingke sakini ni bagui oro ready khlaina haka sakini gatang tabo ang gomno sigang sakini hagarna hingke ang tabui ko mairung no suguina haka hingke ikoro mono haka omo ke chini na haka hingke omo ke nairikara gura kisa hingke komo ke tal hingke tabo no ekkhano ke rui sapul grana hingke tabo ang goro sombo chamus kaisa rwnai hingke tabo adha ghonta sek moton kholoboi tongmani bora nagikrana iko mo hai ekdom sol sol baikha hingke oro chini rubai mani rok bo kela baikha hingke tabu seri mangkha sersinai hingke thok tungkha iko ang tabu sernani jengsinai hingke bahai ingjak baikha no talni awang khlaimani recipe jodi chajagui tongbaikha like share subscribe khlaibai di।